Na so so land na this our aunty dey give as a birthday gift, and I know say e no dey easy for you to go choose rich person pikin as your friend, because the rich dey go with the rich, while the poor dey go with the poor. But just take your time, choose your friend very wisely. No be friend wey dey see am say you wan blow, e go shook pin put for inside, you go less than. Always surround yourself with people who go add to your success. Good morning, good afternoon, good evening, and how you come across this video. We don come back again with another different matter on our table, my people. Like they say, wahala be like Baba Tinubu and Atiku, wey wan still rule Nigeria, wey dem no wan allow the young shall grow to rule in peace. As popular Nigerian Nollywood actress Destiny Etiko don fall out for the social media, come share her excitement as she receive two plot of land from Atiku daughter wey dem dey call Nnenna for Abuja. According to Destiny Etiko, say Nnenna invite her to Abuja. E come go surprise her with two plot of land. E say the excitement, e no go fit keep her, na im come make her fall out for the social media. Make we help her appreciate Nnenna for this wonderful gift wey e give her as a birthday gift. E invite Destiny Etiko to Abuja. From there, e come say, "Destiny, come make we go check some of my land for out of Abuja." When dem reach there, e come dey show Destiny Etiko round, say, "You see, na this land now I dey tell you about." Na im Destiny Etiko come dey tell her say, "This place go good for hotel o, while the other side go good for company." E come say, yes, na wetin she dey think about na be that one. From there, na im come tell Destiny Etiko, "You know say I dey tell you since say I go give you birthday gift, but I just dey think about wetin I go give you. Right now, I dey give you 1,000 meter of two plot of land from this land wey you stand right now." My people, if una see the excitement from Destiny Etiko spirit, you yourself, you go confirm am say it's good to have somebody wey fit add to your success. No, I cannot thank you enough, Nnenna, with emoji of prayer, prayer with love. You invited me to Abuja and surprised me. My God will continue to bless you and replenish your business for always remembering me. Darling, Nnenna real home, I'm so grateful. And again, e come add say make we help her appreciate Atiku daughter for giving her two plot of land inside heart of Abuja. Una know wetin that one mean. E no be small gift na be this one. First of all, thank you so much for being a good friend to this our beautiful actress. Congratulations to Destiny Etiko. If una dey familiar with the social media, last year, wey popular Nigerian Nollywood actor Zubby Michael celebrated his birthday, na so this Nnenna, this Atiku daughter, still give her plot of land for inside Abuja as a birthday gift. While some people dey talk am say no be Atiku real daughter, say na Atiku, whether na goddaughter na she be to Atiku, because na Atiku supporter. From there, e take adopt that name wey e be say e dey answer Atiku, Nnenna Atiku, because when you listen to the first name, na Igbo, Nnenna. Mind you, Atiku marry from three tribe: Hausa, Yoruba, Igbo. So na so so land na this our aunty dey give as a birthday gift. I know say e no dey easy for you to go choose rich person pikin as your friend, because the rich dey go with the rich, while the poor dey go with the poor. But just take your time, choose your friend very wisely. No be friend wey e be say when e see am say you wan blow, e go burst, e go shook pin put for inside, you go less than. But always surround yourself with people who go add to your success. If dem say make dem put that two plot of land for sale, una know how much e worth. E worth millions of naira. Even if say na our money wey e be say dem kolobi, but e no easy to give. E take only the wey e get heart of giving to give their fellow. Some people go get the world, but for there to release peanut comot for inside, dem no go do am. If dem dey do am, this our country for no be like that today. So some people still dey out there wey e be say dem know how to give. I know say dem no just dey give o, dem still dey want something in return. Because when you listen to this Destiny Etiko now, e go say at Nnenna real home. Meaning say the lady still dey run estate as well. So e dey use that opportunity again take dey advertise the place. In case if you wan still buy, make you go there, make you go patronize Nnenna. Like dem say, life na give and take. You give me, I give you. Na im make am surround yourself with people wey get positive mind, people wey get mind to do big thing. When you give, dem go give you back. No be people wey be say dem go dey collect, dem go dey collect, but you cannot see their own. Na two way something. So my people, I no know wetin una think about that one, but anything wey una think, make una leave am for the comment section. And moving on to the next video, my people, I believe say una don watch this video of Baba Tinubu wey take fall out for the social media, come tell Nigerians, I mean the young Nigerians wey dey want a change of government, say if anybody dey talk am say we want a change of government, we want a change of government, he say dem will be polite o, but just tell dem say sha. Una listen to Baba Tinubu before I go come back with the rest of my thought in this video. If they say they want a change of government, just tell them, we like to be polite, but shut up your mouth. Country wey e be say people wey suppose to be comedian, I no know wetin dem dey find for government house, dem come go enter government. Na be wetin dey happen right now. And some people dem dey for the background, na dey clap for am. So na crime now say we dey ask say we need a change of government. Wetin be this government? Na democracy. So wetin be democracy? Na for the people, because na the people na put you out there. So we got the right to take tell you say make you step down. If you no dey do wetin make us put you for there. But for Nigeria own, na different case. Dem go tell you say dem dey practice democracy, but when somebody speak out, dem go dey find way wey dem wan take kpai the person. Dem go dey find way wey dem wan say shh. Like Baba Tinubu wey run go obodo oyibo go take treatment, I no even know whether na he come back, I no know whether he still dey there, I no know, because this country dey like to confuse us well well. We no see am o, make he come sign o. Na him vice, Shettima, na him dey there wey take talk am say Nigeria na him birthright. Nobody go follow am drag him birthright. I no know when Nigeria turn to family business wey e be birthright. Only family na we dey see am say na birthright o. Na your turn o, na you be senior pikin. But all these our papas dem, dem don turn Nigeria to family business. Country wey e be say the youth dem no get mouth to talk. Na the old people na dem wan talk to the youth, dem no wan old. E dey come for UK, see him team, dem dey hail am, city boy. The city boy! City boy! See, well, how this one take be city boy right now? Because e wear papa cap, na city boy. You see this our country, all these our papas dem, dem suppose to be comedian. All these our comedian, dem suppose to be politician. But whether dem miss road or something went wrong o, I no know. Na im make dem dey behave like comedian. Because all this thing wey dem dey do right now na comedy na dem dey act to us. See, Baba, we beg you in the name of God. This time, we no go be polite o. We want to take it by force. But na you get your mouth o. Sorry to say, me, I'm not rude o, okay? Sorry to say, Daddy, have the right to take ask for our right, just the way you take dey talk am say Nigeria na your birthright. So na still our birthright as well, and we dey practice democracy, and we get the right to take decide who go enter, who no go enter. Although una dey use una power take dey do everything by force, but with this time, God, e go fight for us, and God go stand for us. So my people, I no know wetin una think about this one, and anything wey una think, make una leave am for the comment section. And this one go bring us to the end of this video. And if you know say you still dey watch my video and never subscribe, this na the right time for you to subscribe to my YouTube channel, and don't forget to share my video to people around you. Thanks for watching, and see you all in my next video. Love you guys, and stay blessed.